Un byd sy'n troi bob dydd bob awr, I ddarganfod ei hyd awn am antur nawr! Oh. Waw! Beth sy'n fan hyn? Oh. Oh. Mae'r goed yna'n enfawr! Fawydden yw'r goeden ma, a mae boncyff y goeden yn diflannu lawr mewn i'r ddaear I gael dŵr a bwyd trwy'r darnau mawr trwchus ma, sydd yn edrych ychydig bach fel breichiau octopus. Dyma'r gwreiddiau. Dewch I ni gael cyfri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Mae pren y goeden yn galed. A mae hon yn gadarn fyd. I ni'n gallu adeiladu pethau mas o goed, fel cader, a bwrdd, a tŷ wedi adeiladu o goed. Ac un arall. Ac un arall. Coed helyg yw'r rhain I gyd. A drychwch, mae rhain yn symud ychydig bach. A mae'r pren yn gallu plygu heb dorri. Oh, waw! Mae'r siapau mor bert. Oh, ffew! I fi eisiau gwneud rhywbeth mas o goed hefyd, a dwi wedi casglu rhain. Cerrig, dail, blodau, brigau a corn pinwydd. Mae rhain I gyd yn ddeunyddiau naturiol sydd i'w cael o'n cwmpas ni. O, a na I gofio golchi nwylo ar ôl gorffen fan hyn. Be nawn ni greu? Siap cylch, fi'n credu. Wow!